ôl yn y gegin yn bach o bwdyn, yn dyn ni, Lisa? O, ydyn. Mae'n, rhywbeth twym. Rhywbeth eto sy'n, a falle bydd rhai yn syniad ar hyn, ar gyfer veganiaid, dim wyau, dim llath arferol. Pancws? A neu pancws. Heb wyau, heb lath. Ie, wel, mae ddigon rwydd, fel arfer. Reit, na mi'n siŵr bod hwnna arno. Banana pancakes ni'n neud, pancws banana. Felly, mae rhai cyfaddau, chi'n gorfod hoffi banana. Os na chi'n licio banana, byddwch chi ddim yn Lisa, dwi yn hoffi banana. A nes ddim hyd yn oed checo o flaen llaw. Felly, i ddechrau gyda, fi'n gwybod byddai'r rhan fwyaf plant, falle, byddai'r rhan rhai yn troi i trwyna lan. A fi. A fi, fod yn onest. Fi'n nhw eitha gwir. Rhoi nhw ar yn serial, falle. Mae nhw, i fi, tamed drosodd, ond wedwn ni, mae nhw yn... Maen nhw'n very ripe wedyn ni. Cacu banana, defnydd cacu banana yw rhaid. Ie, yn gwmwys. Yn gwmwys. Ond chyma beth, os oes eisiau egni arnoch chi, dyma'r ffordd gorau wyta nhw. Achos mae'r starch wedi newid yn siwgr, ac felly chi'n cael mwy o siwgr. Felly, fel yna, maen nhw'n rhwyddach i dreulio hefyd, achos wrth gwrs maen nhw wedi dechrau torri lawr. A fel chi'n gweld, beth fi'n neud fan hyn, nege bwyd babi, ond hollol addas. Just neud mash mas o un banana. A fi'n neud digon fan hyn, ond fi wedi neud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 banana mas o gwmynt a hyn. Felly, a'r pancws bach i fi wneud gyda llaw, rai bach tew na, yn hytrach na rhai mawr fel crepes. Felly mae'r gwres mlaen gyda fi fan hyn. Fi'n ei ddodi yr un banana yna mewn. Ac at hwnna, fi yn mynd i ddodi un cwpaned o flawd hunan-godi. A fi'n mynd i ddod i un cwpaned o lath, ond nid llath y fiwch tro yma, ond wrth gwrs, os ych chi moyn, gallwch chi ddefnyddio llath y fiwch. Yr almond, neu unrhyw un y tro, yr llath soi, y llath coconut, llath reis, unrhyw llath heblaw am llath fiwch, os ych chi'n gwneud yn addas ar gyfer veganiaid. Felly un... Neu ddafad. Neu ddafad. Os ydych chi eisiau Mary. A chi'n gallu amrywio fe, a mae'r gwahanol rhai yn rhoi tamed o flas gwahanol, mae rhai cyfaddau. Felly fi'n mynd i droi yr cyfan at ei gilydd. Llaeth camel o blaen. Wyt ti? Yn Morocco, do. O, wyt ti, yn exotic. Ond stori arall di honno. Ie. At hwnna aros yn dy geg di. Do, diolch. Bach o bwdwr hunan-godi, a bach o cinnamon, os ych chi'n hoffi cinnamon. Os na chi'n hoffi cinnamon, sy'n eisiau dod i fe mewn. A mae hwnna wedyn yn barod i fynd. Felly, fi wedi dod bach o olew, nid menyn wrth gwrs, ar hwnna. A falle newn ni ychwanegu tamed eto, gan bod fi wedi defnyddio fe unwaith. A wedyn, ni jyst yn mynd i ddefnyddio llwy mawr, a ni jyst yn mynd i ddodi yr cytew yma ar y top fel yna. A jyst mater o edrych arnyn nhw i goginio. Amser mae'r twlle bach yn dod yn y top yn nhw'n barod i droi. A ni fynd at gyda'r hynna wedyn, mae gyda fi pinafal fan hyn. O'n i'n meddwl beth sy'n neis gyda banana. Wel, mae pinafal yn mynd yn gret. Ti'n cael e gyda'i gilydd mewn smoothie ac yn y blaen. Neu rhyw cocktail bach. Ie, yn gwmws. Felly, os oes gilledd bach dy fi wedi torri sleisen bach o pinafal. Gallwch chi ddefnyddio un tin, ond to heddi ni jyst yn trial cadw at popeth ffres. Os ych chi yn tynnu cig mas o'r diet, neu rhywbeth mas o'r diet, mae'n well stico at pethach iawn wedyn, pethach sydd falle ddim yn dod o'r tin. Ie, a troelo fe, na beth yw lot. Ie, gwmws. A mae hwnna yn mynd mewn i padell, crydwch ni'n y fideo. Fi wedi dechrau ffrio rhain, so mae'r padell yn dwm, mae'n un eitha trwm, felly mae'n cadw i'w res. A fi jyst wedi ffrio yr darn bach fan hyn, so nhw'n i droi hwnna drosto. A beth arall dwi wedi wneud, a falle bod un slabyn fel yna yn lot ar gyfer plant. Felly, ni wedi wneud sglodion bach, sef yr chips bach yma. So, to, fi jyst yn ei dorri, a fel chi'n gweld, fi wedi dod i roi chi at ei gilydd fyna. Fi wedi dod i un pancwsen, un darn o pinafal, a wedyn fi wedi dod o'r chips yma dros y top. So, just mater o dod i nhw mewn. Chips? Os ych chi moyn, Mor bert. os ych chi moyn, yr unig siwgr sydd y fi yma pnawn yma yw yr siwgr racing. Bydde siwgr castor neu siwgr arferol yn neud y tro'n iawn. Ond just mwyn annog e i garameleiddio, fi wedi dod i bach o siwgr ychwanegol. I rhai falle sydd ddim, yn amlwg, bydde ti'n neud y pancos mewn ffreipan, gwe bod ddim yr beth yw sydd ti nawr, beth ti'n galw fe fel... Grydl bach i hwn ar gyfer crempog, ie, ond bydde unrhyw ffrimpan, ond mae'n trwm yn well na un bach ysgafn. Os mae'n cadw... Doleg, nes i cymryd tips. Ie, mae'n ei byd o wynia. Diolch, Lisa. Felly mae gyda fi rhai... Fi wedi wneud fan hyn yn barod. Felly, na i dynnu hon mas. Mae'r peth neisyd dwi wedi cael wythnos yma. Y fe wir? O. A fi'n mynd i ddod i heinen fach o iogwrt coconut fan hyn. Ni'n mynd i wei, beth sy'n mynd afer, iogwrt? Y iogwrt. Bytai gyda fi bach o syrup maple, bydden ni'n gallu ychwanegu bach o hwnna dros y top hefyd. A wedyn i orffen off.
O'r pina, ti'n licio pinafal? Dim fel arfer na, ond mae'n mynd, yn dwi? Di, neis, rydw. A mae'n neud e jyst tyfu bach yn fwy gwahanol i ffrio nhw fel hyn. Mae'n cynhesu'r cyfan, a wedyn gallwn ni ddod i bach o'r shavings coconut yma hefyd wedyn. A mae dy fi rhai eraill fan hyn. Reseitio, wrth gwrs, ar-lein, os ydych chi'n licio trio be mae Mari a fi'na newydd eto. Fel chi'n neud, gyson ar ôl rhaglenni, mae'n rhaglen dyn athrawir yn aml, mae'r e-bost yn dod mewn yn syth. Felly, os chi wedi licio wneud unrhyw beth chi wedi gweld ar raglen heddi, wel, halwch e-bost i'r cyfeiriad arferol, a mi fyddwn ni mewn cyswllt gyda chi i chi gael trial hwn getre.